гьуьрметлу мугьманар, азиз тир аялар! Гьар са инсандиз вичин хайи ватан ава. Гьар са инсандиз вичин хайи хуьр ава. Гьар са инсандиз вичин хайи кӀвал ава. Гьар са инсандиз вичин хайи чӀал ава. Эхь, гьар са инсанди вичин хуьрел дамахзава. Чнани, Агъа СтӀалрин хуьруьн жемятди, чи хуьрел дамахзава. Чи хуьр алимринни шаиррин макан я. Расул Гьамзатова лагьайвал, чи хуьр шииратдин Мекке я. И кӀвалах чна къе чи мектебдин аялри кьиле тухузвай шииратдин кимел тестикьарда. Гьар девирдин шаиррин эсеррихъ яб акалда. Квез виридаз малум тирвал, 21 лагьай февраль вири дуьньядин дидедин чӀаларин югъ я. И мярекат чна талукьарзава дидед чӀаларин йикъаз. Аялар, Етим Эмен чи литературадин буба я. 2018 лагьай йисуз Етим Эминан 180-диз тамам жезва. Гьаниз килигна, къе и мярекатдал чна Эминазни фикир гуда, адан шииррихъни яб акалда. И кьил, а кьил акван тийир чуьллерин, къизил макан Сарубухда къуьллерин, зегьмет кӀани, гьуьрмет кӀани эллерин, чан Куьредин шагь тир Агъа СтӀалар. Илимрин гьуьл, шииратдин Мекке я, лезги чилин намус я вун, еке я. ТӀавус рушар гьар масад мике я, чан Куьредин шагь тир Агъа СтӀалар. Къадим тарих авай дерин сирерин меркез я вун, дагъни аран хуьрерин, эренлер тир зияратрин пӀирерин, чан Куьредин шагь тир Агъа СтӀалар. Тамашайла гуьрчегвилин тегьердиз, ухшар я вун махари квай шегьердиз, билбилдин ван авай гьар са тегьерда, чан Куьредин шагь тир Агъа СтӀалар. Сажидина фикир кӀватӀна кьатӀана, хиялрикай багьа шиир атӀана, баркалладин таж кьилелай датӀана, чан Куьредин шагь тир Агъа СтӀалар. Вун са рикӀ чиликай лугьун тӀар, йисан вишрай чуьнуьх а дустар, герек тежен а фашистар, сара кӀватӀ атана я. Испаниядин чӀехи халкьар, чи дидеяр, рушар, вахар, багьа я халкьар, гьар са касдиз жува-жува. Акьахна са кьакьан тарциз, бегьер гудай ичин билбил. Вуч чӀал ава а ви ванциз, гьарайиз я кӀвачин билбил. Мягькем кьуна вуна и тар, тамам ян бес амай шартӀар, саймиш тийиз чи жемятар, хупӀ кӀевида вичин билбил. Гьич чӀал авач ви гьаллериз, дамахзава на эллериз, аквадачир вун виллериз, вяде тиртӀа хъуьтӀуьн билбил. Заз чир жеда вун ятӀа къучагъ, зун акурла жемир къачагъ, цӀи гьикӀ тир ви дуланажагъ, тух яни ваз гишин билбил. ЦӀинин кьуьдни хьана пайгар, дегиш хьанач мад ви рангар, Гила хибни хьана азгар, йикъар фена чи шин билбил. Жагъурай ваз са кӀеви рук, гьалт тавурай вал чине рук. АкатайтӀа адан хурук, ахпа за ваз вучин билбил. Жагъурай ваз чка секин, ша жемир вун акьван эркин. Заз акур туш вун кьван йигин, граммофон машин билбил. Хьана акъвазмир вун икӀ тахсир, пашман жедай кар я эхир. Кьве-кьвед хьана гьар са ничхир, къайгъудик кваз чпин билбил. ГьакӀ нубатсуз ийимир къал, гатфар къведа сад-вад йикъал. Сулейманан вун ша мукьвал, са кӀус ваз тамашин билбил. Бязи ахмакь, бязи ахмакь дегьне вацӀуз эвичӀда, улам тийижиз, цӀис пӀузарар михьиз кьацӀуз, рахадай макъам тийижиз. Эй, фукъарам, вун акӀ жемир, сиве агакь тийиз немир, файда авачиз фида уьмуьр, захутни гьамам тийижиз. Аквамир ваз вунни зурба, секиз акъваз я кьей цӀарба, фин герек туш акьван зарба, гьикӀ ятӀани аян тийижиз. Эй, Сулейман, вун яни устӀар, галадин ва хурун дафтӀар, вуна лагь чаз са касдин тӀвар, мягьтел я чун гьам тийижиз. Чи хуьруьн шаирар: СтӀал Сулейман, СтӀал Саяд, СтӀал Мусаиб, Балакъардаш Султанов, Сажидин Саидгьасанов, Рамазан Нагъиев, Фейзудин Нагъиев ва чи мектебдин шаирар-муаллимар Лидия Стальская, Насир Агьмедов, Рамазан Дадашев ва Нафиса Агьмедова. СтӀал Саяд шаир дишегьлийрикай лезги халкьдин арада машгьурбурукай сад я. Ам 1880 лагьай йисуз Куьре округдин Агъа СтӀалрин хуьре дидедиз хьана. Халкьдин манийра рикӀ алаз чӀехи хьайи Саяда гуьгъуьнай вичини манияр, шиирар туькӀуьриз эгечӀна. Абур ада чӀехи гьевесдалди рушар, дишегьлияр кӀватӀ хьайи чкайрал, хуралай, булахдин рекье хуралай лугьудай. СтӀал Саядан кьисмет пара четинди хьана. Ам вичиз кӀани, вич кӀани шиирар лугьудай гададиз ганач, стхади ва илуйрикай садаз гана. Ихьтин гьал эхиз тахьай хажалатри гьалягай СтӀал Саяд вахтсуздаказ телеф хьана. СтӀал Саядан шиирар чаз азаб-зелетдик квай, вичин кьадар-кьисмет, вичин гъиле авай дишегьлидин гьал-агьвал аквазва. СтӀал Саяд 1900 лагьай йисуз вахтсуздаказ регьметдиз фена. Зун ашкъиди кьурла есир, вучиз за ваз ахъайнай сир? Агь, за вуч ийин, хьанай тахсир, гьа ви патав атун кавха. Залум стха хьайила азгъун, хьанай завай вавди рахун, винелай сагъ къене бархун, ктӀанвай рикӀ каркун кавха. Крчар алукӀна квез я дамах, намус квачир хпен папах, буьркьуь кьевил, рикӀни алчах, авач хьи вахъ кьатӀун кавха. ГьикӀ фейитӀан зи рехъ къуза, хкаж гъилер ая суза, фасадари кьадач арза, ви рикӀ яни ракьун кавха. Саядан чан ятӀан гьайиф, ви вилик жеч алчах, зайиф, ви терездин мийир тариф, бес хьана заз акун кавха. СтӀал Мусаиб 1910 лагьай йисуз Агъа СтӀалрин хуьре дидедиз хьана. Адан буба халкьдин бажарагълу, чӀехи шаир СтӀал Сулейман я. Сифте ктаб шаирдин лезги чӀалал 1940 лагьай йисуз акъатна. Дагъустандин педагогический институтдин студент яз 1941 лагьай йисуз ам дяведиз физва. Сталинградда хьайи къати женгера 1942 лагьай йисуз ам рекьизва. Адан шиирар аялри мектебра къена кӀелзама. Фашизм, а мичӀи тир сур, алахънавай дуьньяй чӀур, пехъи кицӀин гардандиз тур, гьамиша вегьиз чаз гьазур я. Балакъардаш Султанов 1912 лагьай йисуз Виликан Куьре округдин Агъа СтӀалрин хуьре лежбердин хизанда дидедиз хьана. Адан дидени буба фад кечмиш хьана, амма гзаф зигьин авай гададив мукьва-кьилийри кӀелиз туна. Ада сифте хуьре ва гуьгъуьналай Дербентдин педучилищеда кӀелна. Балакъардаш Султанов мукьувни-мукьвал СтӀал Сулейманан патав фидай ва адан суьгьбетриз яб гудай. Балакъардаш Султановаз шиирар кхьинихъ галаз санал хуьруьн агьалийрин савадлувал хкажунин кардани иштиракна. Адан эсерар колхоздин Пайдах тӀвар алай газетда ва 30 лагьай йисара акъатнавай бязи кӀватӀалра гьатна. Адан Батрак Агьмедан кьиникь тӀвар алай поэма чавай гзаф къиметлуди яз гьисаб жеда. Адаз ватанпересвилин, азад зегьметдин ва маса темайриз талукь тир хейлин шиирар ава. Балакъардаш Султанов Ватандин ЧӀехи дяведани иштиракна ва ам 1942 лагьай йисуз телеф хьана. Балакъардаш Султанов, Фу. Зи нел кведин девлет я фу, халкьдин къуват, гьуьрмет я фу. Адаз икрам ийин чна, лап багьа тир нямет я фу. Гъил гъиле аваз кӀвалах ийин, техил кӀватӀиз алахъ ийин. Вахтунда ам туна кӀантӀа, фалди чна дамах ийин. Ви цан даим дерин хьурай, никӀера кьаз къалин хьурай. Гьар са касди чӀугу зегьмет, фу недайла ширин хьурай. Техил я чи бул берекат, ам кӀватӀ хъийиз гьереката. Гьич са тарни тамир никӀе, фу гьар кӀвалин гьерекат я. Сажидин Саидгьасанов. Сажидин Саидгьасанов 2 лагьай майдиз 1933 лагьай йисуз СтӀал Сулейманан районда Агъа СтӀалрин хуьре Саид Жамалан хизанда дидедиз хьана. 1974 лагьай йисуз Дагъустандин университет кӀелна куьтягьна. 1974 лагьай йисалай 2001 йисалди ада Агъа СтӀалрин мектебда муаллимвал кӀвалахна. Сажидин Саидгьасановаз гзаф гуьрчег шиирар ава: яшайишдикай, муьгьуьббатдикай, суьгьуьрдикай ва масабур. Адан шиирар урус ва маса чӀалариз таржума авунва ва газетриз чапнава. Сажидин Саидгьасанова халкьдин арада гзаф гьуьрмет ава. Нагъиев Рамазан Мегьамед Шафидин хва 1928 лагьай йисуз Агъа СтӀалда дидедиз хьана. Агъа СтӀалрин школайра директор, завуч, тарихдин муаллим яз кӀвалахна. Гьа вири вахтунда ам шиирар, пьесаяр, рассказар, очеркар кхьинал, халкьдин фольклор кӀватӀунал машгьур хьана. Ада СтӀал Сулейманан ва СтӀал Саидан ирс кӀватӀуникни еке пай кутуна ва абурун цӀийи шиирарни жагъурна. Рамазан Нагъиеван шиирар газетриз, журналриз акъатна, радиодайни гана, бязи шиирар манийризни элкъвена. Виридалай багьа затӀ я инсанвал, ам гьуьрметни, берекатни вири я. Жезмай кьван ийиз алахъ хъсанвал, гьам ви девлет, гьам ви руьгьдин рузи я. Бязибуру маса гуда инсанвал, са кӀус фахъни тек са кӀарцӀин къуллугъдихъ. Чир тавуна инсанвилин масанвал, ялда даим тек са вичин дуллугъдихъ. Заз гьич кӀан жеч вуна авур хъсанвал, квачирла вак са зеррени инсанвал. Фейзудин Нагъиев. Фейзудин Нагъиев 10 лагьай февралдиз 1951 лагьай йисуз Сулейман-Стальский райондин Агъа СтӀалрин хуьре дидедиз хьана. Ада Одессадин эцигунрин институт куьтягьна. Адан шиирар ва гьикаяяр республикадин газетриз ва журналриз акъатзава. Ада Москвадин Максим Горькийдин тӀварунихъ галай литературный институт заочниказ кӀелна. Адаз гзаф ктабар ава. Фейзудин Нагъиеван шиирар кӀелиз ашкъи къведайбур я. Алай вахтунда ада чи лезги литература вилик кутунин карда еке пай кутазва. Фейзудин Нагъиев Магьачкъалада яшамиш жезва. Кьулан вацӀук сел кумай кьван, хуьрерик дем-мел кумай кьван, руьгьдик милли кьел кумай кьван, сагъ я лезги халкь. Шагьдагъдин кьил цикзамай кьван, чи яйлахри цуькзамай кьван, чна чаз чан рикӀзамай кьван, сагъ я лезги халкь. Чи кьепӀер гьич буш тамукьрай, диде тахьай руш тамукьрай, веледдихъ нахуш тамукьрай, сагъ я лезги халкь. Куьре, Ахцегь, Къусар, Къуба, сагъ амай кьван лезги уба, лезги диде, лезги буба, сагъ я лезги халкь. Лезги хуьре кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин тӀал амай кьван, чахъ чи дидед чӀал амай кьван, сагъ я лезги халкь. Чи мектебдин муаллимар, шаирар: Насир Агьмедов, Нафисат Агьмедова, Рамазан Дадашев, Лидия Стальская. Дадашев Рамазан Гьажимегьамедович 1948 лагьай йисан 4 лагьай августдиз Агъа СтӀалрин хуьре Ватандин ЧӀехи дяведин ветеран, гвардиядин майор Гьажимегьамедов Къазимегьамедан хизанда дидедиз хьана. 1968 лагьай йисуз ада Дербентдин педучилище акьалтӀарна куьтягьна. 1976 лагьай йисуз Агъа СтӀалрин юкьван мектебда чӀаланни литературадин муаллимвиле кӀвалахна. Саки 10 йисуз завучвилени кӀвалахна. Рамазан Дадашев алай вахтунда пенсияда ава, хизанни ава, Агъа СтӀалда яшамиш жезва. Пенсионер лугьур и тӀвар вахт хьайила зал акьалтна, эхиз жезвач завай и кар, кӀвалахдивай фад къакъатна. Пенсионер лугьур и тӀвар зи япарай акъатзавач, къуьнера алай и залан пар ксайлани алатзавач. Пенсионер ятӀан зи тӀвар, заз куьн вири кӀанда, дустар, ша зи кӀвализ ахъайна вар, куьн зи рикӀяй акъатзавач. Хкайла варцел зи пенсия, гуьгьуьлар зи шад жеда, дуст, рикӀел хкиз жегьил вахтар, дустар кӀвализ кӀватӀ жеда, дуст. Гьукуматди гузвай къимет, пенсияна незвай зи дуст, ийизвай ваз чир хьухь гьуьрмет, ял ягъуни тухдалди, дуст. Пенсионер лугьур и тӀвар лап рикӀивай чуьхуьда за, кӀватӀна дустар, лугьуз тостар, рикӀин цӀаяр рекьида за. Ам чи буба я, за адакай квез са сочинение туькӀуьрнавай. Заз Рамазан буба гзаф кӀанда, ада заз мукьвал-мукьвал махар, мисалар ахъайда. Чи бубадин рикӀ шиирар, юморар кхьинал ала. Адан рикӀ ктабар, газетар кӀелунал ала. Ада хтулризни аялриз шиирар, юморар кхьенвай. Ингье са кьве куплет за квез кӀелда. Гуьзел цуьквер кьун чӀар хьтин, хва жаб-жабдин рангар хьтин, экуь гъетрен нурар хьтин, багьа я куьн, балаяр. Школада, хуьре, кӀвале куьн виридаз жандиз чешне, тегъиз жувал кьацӀай леке, багьа я куьн, чан балаяр. Насир Агьмедов 1936 лагьай йисуз Агъа СтӀалрин хуьре дидедиз хьана. 1954 лагьай йисуз ада Кьасумхуьруьн школа акьалтӀарна. Сифтегьан кьве йисуз ада ДаркӀушрин хуьре, ахпа гьан пуд йисуз совхоз, Герейханова тӀварцӀихъ галай совхозрин хуьре урус чӀалан, литературадин тарсар гуз кӀвалахна. 1964 лагьай йисуз ада вичин хайи хуьре лезги ва урус тарсар гуз кӀвалахна. Алай вахтунда ам пенсияда ава. Ватан хуьх чи. Гьар са касдиз пара ширин жеда хайи ватан вичин. Нини хьиз ам жуван вилин Хуьн буржи я гьар жегьилдин. Эверайла квез ватан хуьз, къерех къвазмир са жегьилни. Игитри хьиз акъуд кьилиз гьарда жуван пак тир буржи. Ватандивай хьайи инсан чандивайни жеда эхир. Лазим хьайтӀа чандилайни къачуна гъил, ватан хуьх чи. Стальская Лидия Мирзоюсуфовна 1957 лагьай йисуз Агъа СтӀалрин хуьре дидедиз хьана. Ада сифте юкьван школа, ахпани Дагъустандин университетдин филологический факультет кӀелна куьтягьна. Ада юкьван школа кӀелзамаз манияр, шиирар кхьиз башламишна ва гьакӀни адан шиирар, манияр газетриз акъатна. Ада гзаф йисара ва гьакӀни исятдани вичин чӀехи бубадин СтӀал Сулейманан музейдин директорвиле кӀвалахзава. Ада «Багьа я заз» лугьудай шиирда лугьузва: Багьа я заз зи хуьруьн руг, палчух авай куьчеярни. Багьа я заз зи бубад муг, рехи хьанвай дидеярни. ХупӀ рахадай билбил сегьер вахтунда, са гъамни авачир гьайван бахтавар. Цкуьривди дигай гатфар вахтунда, гьала гила жуваз девран бахтавар. Шумудни са нагъма кӀелда виназди, гьар са тегьер рахаз, гьар са аваздив. ХъуьтӀуьз тади гана, хупӀ ваз аязди, гила ачух я ваз майдан, бахтавар. Фимир назлу, зун къвезва, дердинин дарман на зани. Зун дили-дивана жезва, зи дерт чидай чан на зани. Къизил гуьлдиз ухшар авай, жасад якъут къашар авай, уьмуьр 15 яшар авай, дуьньядлай масан на зани. ХупӀ я, рашугъ я, къужадиз сабур, жавандиз абур, баладиз хатур, чилиз ракъинин нур. ХупӀ я, рашугъ я, факъирдиз гьуьрмет, муьруьдиз хелвет, асландиз жуьрет, игитдиз гъейрат. ХупӀ я, рашугъ я, эсилдиз бине, писвилиз тегьне, гуьллериз дегьне, далдамдиз зуьрне. ХупӀ я, рашугъ я. Эллер. Гьарай эллер пис ксариз, ажеб дуьнья хьанавачни. Дугъри ксар дуьньядикай хупӀ гуьгьуьлар хьанавачни. Лагьайла яз кьилиз сирих, ахпа жез дуьньядихъ къаних. Фагъир балкӀан ийиз чуьнуьх, квез маса гьайван амачни. Хабар кьуртӀа зи гьалдикай дустари, шукур Аллагь, хъсан я лагь дустариз. ТӀалабирди чпивай зи къастари, хийир-дуьа ихсан я лагь дустариз. Хажалатар, хифетар зи дерин я, заз алахьай гуьлуьшан югъ серин я. Вил атӀудач, дуьньядикай ширин я. Айибмир, инсан я лагь дустариз. Жув хьайила эвел халкьдин арада, гила хелвет хажалатдик кьурада, дердиникай хабар кьадач чарада, дуьньяди гъам гьижран я лагь дустариз. Бенде авач чал гьикӀ ятӀа аквадай, дердиникай хабар кьуна рахадай, фугъарадин гьакъикъатда акьадай, бейадалат дуван я лагь дустариз. Дустариз лагь гъафил тахьуй ахвара, эхир нефес жезава лагь мукьвара. Етим Эмин амач лугьуз фугъара, квез жеридин саван я лагь дустариз. Гзаф крар халкь паталди ви зегьметди теснифна. Акси крар на пачагьриз лап рикӀивай къурмишна. Эсерар ви талукьбур я гьар жуьредин чӀалариз. Рахунар ви шиирралди багъишнай на халкьариз. Шииратдин я вун чирагъ, Етим Эмин, Етим Эмин, лезги халкьдин кӀвачел къарагъ, шаирди чин икрам ийин. Я стхаяр, ийин арза, им зал атай завал тир хьи, фейи мугьман мукьув тутаз, ам харапӀа са кӀвал тир хьи. Салам гана фейила кӀвализ, паб килигиз къвазна чилиз, гагь гьарагъиз вичин гъуьлуьз, ам пехъи са черпал тир хьи. Аялар, къе чаз багьа мугьманарни атанва. Россиядин писателрин союздин член, Дагъустандин культурадин лайихлу къуллугъчи, шаир Сажидин. Лезги писателрин союздин райондин отделенидин председатель Абидин Камилов. Ам гьакӀни яратмишунрин интеллигенциядин векилни я. СтӀал булахдин Абукевсер яд хъвайи, вичин дамаррай халис СтӀал иви физвай, алай вахтунда СтӀал Къазмайрин юкьван мектебдин хуьруьн аялриз тербия гузвай халис СтӀалви руш Ибрагьимхалилова Соня Керимовнани чаз мугьман хьана. Мадни сир хьурай. Чаз виридаз багьа, виридаз кӀани чи мектебдин муаллим Агьмедова Нафисат Абусаидовна. Сажидин муаллим, квез СтӀал Саядакай гьихьтин малуматар чида? Гьуьрметлу аялар, гьуьрметлу инал атанвай муаллимар, чи Агъа СтӀалрин шаиррин уьмуьрдикай заз хейлинбурун кӀвалахар ктабра ава ва авачирбур чида. Ну, инал ихтилат суал ганва СтӀал Саядаз. СтӀал Саяд, заз акуна литературада, ктабра, гьадан шикил алачиз, кӀаникай СтӀал Саяд кхьенваз акуна, завай кӀвалах эхиз хьанач. Заз чизва, заз чир хьана, Гъалиб Садикьидин Иран диде ва гьадан уьмуьрдин юлдаш Жагьан халума Карл Маркс совхозда СтӀал Саядан птул амайди. Зун инай акьахна машинда, Карл Маркс совхоздал фена, гьам жагъурна Пирмегьамед, ам чи чӀехи стхадин са яшда авай тир. Заз ада сидяй салудай чи чӀехи стхадин. Зун адаз чидачир, зун аял тир. Гьадаз СтӀал, ада вичин аялрал садал рушал Саядаз ийизвай, са рушал Сириядаз ийизвай, са гададал вичин бубадин тӀвар. За абурун шикилар ахчуна, хкана кӀвализ. Школада тарсар гузвай вахтунда ина чи хуьруьн жуван руша Изберда кӀвалахзаваз, а халуман хтулди, гьам проверкадиз атайла, шаирдин гада Исмихан Къадимован гада Къадимов Къадим. Чун, заз акуна ваз, акъвазнавай вахтунда жузунар, кӀвачузунар, вун гьинай я лагьана за, бес зун лагьана, яна, се инал и Мугьаррем хуьзвай мукьвал хуьре. Вун ни гада я? Зун лагьана Исмихан Къадимов шаирдин. Вун шаирдин гада я лагьана за, шаирдин кӀвализ хтана кӀанда. А халу верчер газ муаллимдиз гьазурлуз кваз кӀвализ хъфена, идакай хабар авачиз за им хутахна. За хва сестик вахча фу гана. Ахпа за вун художник яни, Сириядан, Саядан шикилар къалурна, Саядан шикил ягъиз жедачни. Ида яни шикил гваз хтана. Заз и чи хуьре кьуьзуь дишегьли авай тир, Саядан чидай, Саибад я лагьана. Гьадаз къалурай, чан диде я лагьана, и чкаяр микьван хкажнавайбур тир лагьана, гзаф такабур дишегьли тир Саяд. А художникди гьабур исправитьна, исятда ктабра авай, журналра авай СтӀалрин Саядан шикил Къадимов Къадимов акъудиз турди за. Им, гьелбетда, залай алахъдай зегьмет чӀугурди. Адалай кьетӀен СтӀал Саядан ва маса шаиррин за аялриз тарсара кӀвализ заданияр гайила, гьабуруз алава заданияр гудай: чан балаяр, куьне куь кьуьзуьбур ава, квез чидай манияр жагъура. Я муаллим, бес чаз авач ман кьуьзуьди, квез авачтӀа къуншидал лагьана, эхь, гьана жагъур. Исятда сохранить тирадай заз, гьабуру СтӀал Саядан жагъун тур манияр. Шихрин манияр авачир. ГьакӀ хейлинбурун манияр, халкьдин манияр кӀватӀна, заз и хараде тетрадар амазма гьа аялрилай. Чан сагъ хьуй абурун, зегьмет чӀугуна. Ахпа университетда зи кьилив ракъурзава, цӀийи материал жагъурдайбур, гьабур атана, за абурун дафтарар багъишзава. Адалай кьулухъни СтӀал Саядакай за са гъвечӀи хьтин сценка туькӀуьрна, СтӀал Саяд гьикӀ бедбахт хьанатӀа, гьахьтин кӀвалахар ава. Гила вири ихтилатар жеди муаллимди жедач, инал алайбуруни ихтилатар я гуна квез чухсагъул. Соня, ученица, квез аялриз кхьенвай гьихьтин шиирар ава? Гьуьрметлу тир зи хуьруьнбур, зун и хуьряй я. Им зи хайи школа я. Им зи хайи багъри хуьр я. И квез тарс гузвай учительница, Забида учительница, ам зи ученица я, зун адан классный руководитель тир школада, ада кӀелдай вахтунда. Гьелбетда, куьне ганвай суалдиз завай жаваб гуз жеда. Вучиз лагьайтӀа за 40 йис я школада аялрин арада кӀвалах ийиз. Аялриз кхьин тавур шаир заз чиз, наверно, авач. Ну, зани, зун шаир я лугьузвайди туш. За мукьвал-мукьвал гьахьтин эсерар, гьахьтин шиирар кхьизва. Са шиир за квезни исятда кхьизва, кӀелда, «Зенгинин ван» лугьуда. Садлагьана зенгинин ван акъатна, зи рикӀик лап къалабулух акатна. Ало, ало, зенг авурди вуж ятӀа, захъ авайди са зи рикӀ алай руш ятӀа? Ам зун язва, я муаллим, Сургутда, зенг ийизва чи рикӀер чав агудда. Ви чан сагъ хьуй, тарс гайи кьил акъудда, зи жибинар ацӀанва къе якъутда. Зенгинин ван къатидаказ акъатна. Зун явашдиз телефондив агатна. Ало, ало, зенг авурди вуж ятӀа? Герекзавай затӀ-матӀ лагь заз, вуч ятӀа? Ам зун язва, я муаллим, Питерда. Ваз чухсагъул заз тарс гайи тегьердай. Акъудзава за зи кьил и шегьердай, ацӀанва зи цӀийи кӀвал лап бегьердай. Зенгинин ван тез пачакваз акъатна. Ксанвай зун ахварай фад аватна. Ало, ало, зенг авурди вуж ятӀа? Заз акурди ахварини вуч ятӀа? Ам зун язва, я муаллим, Тюмендай. АкунайтӀа, вун къужахна темендай. КӀанзава заз шад хабар гуз гьафтедин, зун начальник хьанва чӀулав нафтӀадин. Зенгинин ван атӀуз-атӀуз акъатна. РикӀел алай секинвал зи алатна. Ало, ало, зенг авурди вуж ятӀа? И вахтунда гузвай хабар вуч ятӀа? Ам зун язва, я муаллим, Астрахань. Акъваз садра сад-садав фад чун рахан. КӀамай кьван ваз ракъайда за инай газ, ви кӀанивал багъишдай кьван, икьван чаз. Зенгинин ван шуькӀуьдаказ акъатна. Ацукьнавай зак зурзунвал акатна. Ало, ало, зенг авурди вуж ятӀа? Хуьре кӀвале хьайи тахьай вуч ятӀа? Ам зун я, я муаллим, Махачкъала, фад гьерекат вуна заз ви сес къала. Ваз чухсагъул заз тарс гана рехъ къалай, закай хьанва чӀехи духтур гьакъалай. Зенгинин ван милидаказ акъатна. Телефондихъ кичӀез-кичӀез агатна. Ало, ало, зенг авурди вуж ятӀа? Куь рахунин себеб лагь заз, вуч ятӀа? Ам зун язва, я муаллим, меркездай. Вун такурла рикӀ жезва лап екездар. Ваз чухсагъул заз тербия гайидай, акьул гана зун и рекьел гъайидай. Вар гатадай хьтин са ван акъатна, ацукьнавай зун кӀвачел фад акьалтна. Акъваз, акъваз, рак гатайди вуж ятӀа? Заз аквазвай кӀвалахар лап вуч ятӀа? Ам чун язва, я муаллим, Къазмаяр, ахъагъа рак атанва ви алмаяр. Са къаб ацӀай гъанва ваз къе хурмаяр, нез кӀанзава чаз вахъ галаз дулмаяр. Яваш-яваш, РакӀ ахъагъиз гьазур я, ахпа кӀвале гьатайди лап са зур я. Зи шадвал кьаз тежез завай амукьна, накъвар къвезвай вилер михьиз ацукьна. Яраб икьван зун кӀан хьунухь квевай я, зи балаяр, чун чаз кӀан хьун квевай я. Инал Сажидин муаллимди Саядакай рахай ихтилатар чаз гзаф бегенмиш хьана, муьгьуьббат, ам гзаф хъсан, ширин затӀ я. Но заз лугьуз кӀанзава хьи, а мураддихъ агакь тавур инсанар гзаф ава. Но заз лугьуз кӀанзава, аялар, са ихьтин шиир ава, «Муьгьуьббат» лугьудай. Гьа шиир куьне заз ихтияр гана хьайитӀа, кӀелиз кӀанзава. Муьгьуьббат. Вуч затӀ ятӀа лагь садра куьне ам, адан яхадиз вегьез хьанач кам. Белки ятӀа ам цава авай рагъ, экуь ийизвай рикӀерин утагъ. Муьгьуьббат. Вуч затӀ ятӀа лагь заз, ширин диде, авам вахтар яз фенай куь ваде. Белки ятӀа ам мичӀи тир са там, къизил гъаларикай хранвай чаз гам. Муьгьуьббат. Вуч затӀ ятӀа лагь заз вуна, Саяд, хъваз хьайиди туш вавай адан яд. Белки ам кузвай цӀай ятӀа яраб, дадмиш тежедай закъум квай шараб. Муьгьуьббат. Вуч затӀ ятӀа лагь заз на, Селминаз, ярдин вилик вун гуз акъвазнай наз. Белки ам тӀурфан ятӀа лап пехъи, назик чанарвай тежедай эхи. Муьгьуьббат. Вуч затӀ ятӀа лагь, эй цавар, чилер, дар авуна заз и гегьенш чуьллер. Белки ам ятӀа лейсан яз цава, кьурагь чилериз ийизвай дава. Муьгьуьббат. Вуч затӀ ятӀа лагь куьне, бахтлубур, вучиз квехъ икьван аватӀа сабур. Белки ам ятӀа зарб гьуьлуьн лепе, югъ-йиф гатазвай къванерин тепе. Муьгьуьббат. Вуч затӀ ятӀа лагь заз ам, кӀанибур, муьгьуьббатдал гъиз кӀан я заз сабур. Къуй чи жегьилриз ашкъидин лувар акатна гьар югъ жен гуьзел сувар. Нафисат Абусаидовна, Етим Эминаз бахшнавай гьихьтин эсерар ава? Эгер адаз лезги шииратдин буба лугьузватӀа, адаз экуь чирагъ лугьузватӀа, за кхьей цӀарарни белки квез бегенмиш жен. Арифдар тир шаксуз Эмин. Уьмуьрдикай рикӀ хьана тӀар, чандикайни хьана бизар. Чили чӀугур залана зар, галукьна вахъ вахтсуз Эмин. Туьквезбанни тамум ифриз, хвенай вуна гзаф селлиз. Са экв тир вун акурвилиз, куьз къакъатна вахтсуз Эмин. Ви илгьамдин михьи нефес ни авурай гила эвез, дар хьайила хурун къефес, уьтмиш хьана вахтсуз Эмин. Ви шииррин ширин везин, Эмин галай чун тир эркин, муьгьуьббатдин чӀалар ширин туна фена вахтсуз Эмин. Ви булахдин михьи тир яд хъвайибурукай сад я Саяд. Агакьнач хьи чи дад-бидад, куьз къакъатна вахтсуз Эмин. Ви илгьамдин экуь чирагъ кьаз гьазур я гьар са къучагъ, муьгьуьббатдин михьи булах туна фена вахтсуз Эмин. Гьам Дагъустан, гьамни Къуба, етим хьана хуьр, кӀвал, уба. Шииратдин чӀехи буба, арифдар тир шаксуз Эмин. Икрамда за ви камалдиз, жамалдиз, гьар сад чакай ава, гьар сад ава ви чӀаларин есирда. Гуьрчег къамат, Ви жанлу сес алая, Эмин лугьур тӀвар виридаз багьа я. Гила, играми аялар, инал самбар ихтилатар СтӀал Саядакай. Зун гзаф шад я СтӀал Саяд и хуьре хьунал, вучиз лагьайтӀа чун вири и хуьряй я. Им сад, кьвед лагьайди, ада вафалувал, муьгьуьббатдин къалурна. Ам зурба кӀвалах я, ам нелай хьайитӀани алакьдай кӀвалах туш. Адаз за са 40 куплет кьван шиирар, то есть шиир 40 куплет кьван, амма гьабурукай за са кьвед-пуд кӀелда, гьамни эхир. Низ акуна ви накъварин булахар, на кӀанидаз мани ягъай яйлахар. Ви Шихрагьим сефил я, къе сефил я, зи Саядни мани кьатӀ хьайи билбил я. Яраб ви рикӀяй фенайтӀа хиял, етим жедайди авай са аял. Гьинва, Шихрагьим, ви вилерин экв, малгьуматдин лукӀ хьанач ваз куьмек. Вири кӀватӀ хьана, авунай ваз гуж, алтӀуш хьанай вал чӀулав пехъер луж. СтӀалрин билбил, эй женнетдин къуш, гьахъсуз къанунриз муьтӀуьгъ тахьай руш. Абидин муаллим, алай йисуз чи районда шаиррин ва писателрин юбилейриз талукьнавай гьихьтин мярекатар тухузва? Чухсагъул, суал гунай хьтин. Гьакъикъатдани алай йис чи лезги литературада, кьилди къачу чи районда зурба мярекатралди лишанлу я. Кьилди къачуртӀа, и мукьвара чи райондин кьилин гьадан къарардалди кьабулнава Етим Эминан йис яз малумарна алай йис чи районда. Гьадаз талукьарна вири чкайра мярекатар тухун ийизва, тухун хъийида. Идахъ галаз сад хьиз квез чизва, 21 лагьай февраль кьиле тухузвайди вири дуьньядин халкьарин дидед чӀаларин югъ яз. Гьадан жигьетдайни районда план ква, вилик ква серенжемар. Абурун алакъалу гьелбетда ийизвай чна, шаирри, писателри, гьабурун яратмишунар къейд авуналди и мярекатар талукьарзава. Кьилди къачуртӀа, алай йис, инал за лагьайвал, Етим Эминан 180 йис, Рухун Магьмудан 180 йис, Мехкерви Шихмямедан 160 йис, Зиявдин Эфендиеван 115 йис, Гъалиб Садикъидин 100 йис, Сажидин Саидгьасанован 85 йис, Зумраят Жабраиловадин 80 йис, Рамазан Къайитован 80 йис, Ражаб Тагьирбегован 75 йис, Мегьамед Мегьамедован цӀумур 75 йис, Пакизат Фатуллаевадин 70 йис, Рамазан Дадашеван 70 йис, Агьмедпаша Агьмедпашаеван 70 йис, Абдулфетягь Фетягьован 70 йис, Майрудин Бабаханован 60 йис, Сардар Абилмежидован 60 йис, Саират Агьмедпашаевадин 60 йис, Хазран Кьасумован 60 йис, Гуьлжагьан Мисрихановадин, кӀахцӀугъа, вуч патал яшамиш жезвай, гьадан 60 йис жезва тамам. Ибур гьелбетда еке ихьтин алай йисуз чи яратмишзавай инсанрин вилик жавабдар везифа акъвазнава. И лайихлу инсанар абурун яратмишунриз фикир гана, жегьил несилрал агакьарна кӀанда. Ва чи пландик квазва чна неинки са лезги писателрин чи райондин отделениеди, гьакӀ Куьредин ярар общественный культурный центрни ава, инал ихьтин календарар абур худ Етим Эминан, чна кӀвалах гъиле кьун тухузва исятда. Гьелбетда, инал аватна ихтилатни квезни за ихтилатур аватна, чи лезги литература, чи тарих кӀватӀ хъувунин карда иллаки Етим Эминан еке кӀвалах тухунвай кас я, алай йисуз вичин 100 йис жезва Гъалиб Садикъи, чи алим. И ктаб за гъанвай, им гьадан ктаб, хъсан ктабрикай сад Етим Эминакай арадал гъанвай. Гьелбетда, исятда еке ктаб туькӀуьрзава, кӀватӀ хьана. Амма хьана кӀанзава, инсанриз кӀанзава гьадан яратмишунар рикӀ алаз къвезва чи патав, фулан ихьтин са кьве мани жагъурна кӀанда. Гьа и кӀвалахар гьелбетда хъсан кӀвалахар. Идахъ галаз сад хьиз, за инал месэла лагьайвал, чӀалан месэлани, чӀални бине чаз ганвайди, адан лезгийриз литературадин чӀалан диб кутунвайбурукай сад язва Етим Эмин ва гьадан рехъ давамарайди СтӀал Сулейман. Абурукай чи алим, Фейзудин Нагъиевани кхьенва, илимдин кӀвалахарни къимет гуз алахънава. Заз лугьуз кӀанзава, гьакъикъатдани Етим Эмина чаз халисан исятда литература чӀал ганвайди я. Николай Тихонов, урусрин писатель, Сулейман бубад патан атайди низ, чан аламайла ада. Гьада кхьизва чи лугьуз, урусриз Пушкина хьиз, Етим Эмина лезгийриз вичин Эминан чӀал багъишна, гана. Гьакъикъатдани Етим Эмина, адан зегьмет, адан лайихвилер зурба я, вичиз кьисмет гьахьтин бахтсуз хьанатӀани, ам еке бахт я гьахьтин чӀалан устад чи халкьдихъ хьуни, неинки са чи, гьакӀ Дагъустандин литературадани ада еке гел тунва, классик я гьам, яни диб эцигнавай кас я Дагъустандин литературадани. За гьадаз кхьенвай са чӀал ава, за квев фикирдиз гьам яргъал физ мярекат. РикӀе аваз Эминан тӀвар, Етим Эминан экуь къаматдиз бахшзава. На къе гуда, пака куда, гьив бес гьахъ я сад Аллагь, Эмин туна ийиз суза, квел тир нагьахъ, къуй хьуй гунагь. Ирид йисан ашкъидин тӀал шаксуз тӀимил акуна ваз, эхирдайни кӀвалин кьуд цал етим туна дустар аваз. Пайгъамбар яз халкь авур кас, на дердерик азмишарна, рикӀиз кӀани яр патав гваз, пак муьгьуьббат бузмишарна. И дуьньядихъ вил галамаз, на цаварал хутахна руьгь, пелел ярдин гъил аламаз, къакъудна чи пайгъамбар Нуьгь. Амма ада чаз тур чӀалар пак гьадисрив барабар я, рикӀе аваз Эминан тӀвар мецелайди гьа са цӀар я, вил атӀудач, дуьньядихъай ширин я, уьмуьрдин зар пак хуьзвай тӀвар Эмин я. Чухсагъул. Мярекат чна кьвед лагьай классдин ученица Масумова Саидади вичи туькӀуьрнавай «Зи лезги чӀал» шиирдалди акьалтӀарда. Лезги хуьре кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин тӀал амай кьван, чахъ чи дидедин чӀал амай кьван, сагърай лезги халкь. Зун лезги я, лезгидин руш, лезги чӀал зи рикӀиз я хуш, за хуьда зи дидедин чӀал, заз багьа тир лезги чӀал. И дуьньяда бахтар гурай зи халкьдиз, гьар са аял чӀехи хьурай кьегьалдиз. Зун лезги я, куьн зи вахар, стхаяр, чан сагърай куьн, чан зи дидеяр, бубаяр. Зун са гъвечӀи руш Саида я, лезги чӀалал рахазвай, ам зи хайи дидед чӀал я, заз багьа тир лезги чӀал. И дуьньяда заз виридалай багьа я зи диде, зи буба, зи вах, зи стха, зи лезги чилин гьава, зи хайи чӀал, зи ширин чӀал, заз играми тир лезги чӀал.